Triple! Triple! Wow! Grabe, triple na bay. Let's go! Ay, lalit. Whole shot. Sa hirap ako pa rin. Sa hirap ako pa rin, mga idol. Grabe, nagsigawan ng mga tao, bay. Sa hirap ako. Laila Goro. Wow, grabe. Double, bay. Sa hirap ako. Laila Goro. Takay. Go, sa hirap ako. Wow. Ayun na. Umahabol Laila Goro. Okay, leading pa rin sa hirap ako. Grabe, double na bay. Wala na, pumasok ng mga tao. Salamat tol, Tyler Asaka. Triple, triple, wow. Grabe, triple na bay. Triple na sa hirap ako, mga idol. Double, double. Relax lang. So ang gamit niya motor dire 250cc. Sinaw kayo, sinaw kayo. Laila Paco, Laila Goro. Mahabo Laila Goro. Wow. Double na naman. Gosay, double, double. Triple, triple, triple. Wow! Grabe, bay. Murag bata ang nag-drive sa CRF nga 250, oy. Kamay kayong driver. Oh? Parang hindi 13 years old si Sarah Paco, mga idol. Wow! Nangangamoy champion na naman. Sarah Paco, Laila Goro. Kakay nila Pedra, ayan, Sophia na paran. Wow! Putoy. Triple na po tayo, triple. Grabe. Singgit yung mga fans, oh. Wow. Solid din pa rin, Sarah Paco. So, mahabol pa rin, Laila Goro, mga idol. So, nagya punta din, oh, sa Midsayap, North Cotabato. Sarah Paco. Laila Goro. Ikadua na, Laila Goro. Wow. Grabe lailing, bay. Sophia na paran. Wow, gapuwag porma, eh. Lidig pa rin, triple, triple. Wow. Grabe, mura naman ni Cyrog expert, bay. So, ka-triple kaya po si Laila Goro na yun. Last goal, local Indoro starting line. Sarah Paco. Woo. Laila Goro. CF Racing Team. Wow. Double. Wow. Grabe ba. Gwapo kita naon sa ira ba. Sa iyang motor, oh. Astig. 250cc lang ang baon. Wow. Okay, local Indoro. White flag. Checkered flag na for Sarah Paco. Checkered flag na, checkered flag. Wow. Checkered flag, checkered flag. Whoop. So, congratulations, Sarah Paco. Champion, Sarah Paco, mga idol. Set ini. Apa tuh yang pakai hujan?
Champion, champion, champion. Zay, checkered flag sa daw, Zay. Helmets up. Checkered flag sa daw, Zay. Oh.